program Ngetanka Adat Bansa enggau RTC ba Ensera enggau Jerita Tuai. Ya, selamat betemu kitai menyadi au. Ah, selamat betemu. Aku ngemai kitai siti cerita ke retusi aya aku sebau uhh maya ke begulai uhh duduk rungguk ruai meh ngirup meh menyadi au. Pulai Christmas tu tadi uhh nyadi aya sebau iya madah iya bisi cerita ke retusi niang aki sida suba. Uhh manah cerita nya cikgu iya madah tang enda ga nemu uhh utai nya amat kena tak cerita orang kelia iya madah. Ha nya alai aku lalu duduk mega enggau iya becerita dia iya lalu ngemai cerita tu bala sida menyanak tu ke diperaka remaung ba langkau. Huh. Enti aku enda nusi ke kitai sayau endar ga. Manah endar taja pen utai tu enda ta lalu nama nya tadi bebatang endar laban mayuh kena deka ingat ke iya nya ga tusi niang aki sida ida. Nya alai aku meri terima kasih dulu ngagai aya Sebau ke betemu enggau aku empelama lalu iya nusi cherita tu lalu dipekunsi ka aku ba channel kitai tu. Em. Ngambi kena mayuh kelikuh aku ba mua tu nyadi kena aku bekunsi enggau kita aram kita ninga ke Cherita tu ke retusi Sebau anak Jemba aya aku ari Ulun Taih lalu nya alai aram kitai ninga ba tusun keterubah tu. Nyadi sida tiga menyanak tu tadi maya nya orang derumah panjai tusah ati kenu ku jerita ba rumah panjai. Laban udah siku parai siku ga parai, udah siku parai siku parai. Nya alai orang ke agi ngulit tenyu betampung ngulit. Sida serumah nya dia da laban ngenang anak tu tadi ke tetak nama silau lemai nyabak ga anak tu. Ooh pia deh ku jaku. Engka ka ketegal Pendiau kitai serumah ke beketu kena nemu badu ditinggang bangkai nyu betampung ulit beketu. Manah kitai tiga menyanak tu belangkau kediri engka anak tu buya pia deka jaku. Em ga anak nya nyabak belama ne. Nyadi kenu ko tusi aya tu anak seduai dua tu tadi enda getak mit enda ukai ke baru ada. Bisi ke ngelima ke enam bulan umur anak iya. Tang menema lemai nya meh nyabak bala beba hari. Nya kena ngasuh seduai ke enda lantang. Meda ke baka nya lalu bejaku tudah apai enggau indai lelaki nya tadi. Bai kelangkau ga dom din dili dia langkau kitai. Pia ku jaku. Ih nadai ka nemu diau ba langkau nya apai. Kai nya meruan ga langkau tu enda entu nyamai geli aman. Ga pendiau kitai serumah beketu baru udah bebuai ulit. Enda entu nyamai nangi pia ko anak ke lelaki tu laban anak tu tadi nguai uhh ke indu tadi nguai ke bilik sida tu. Tang laban apai enggau indai ti madah ngasuh naban ke anak nya tadi enggai ke anak tu tadi kenyu nya mah ukai ke jaku panjai enda datai menyadi ukai ngajih rangkang ngachung mata. Nalah tanak nya lagi kenyu parai kenyu betitih baru meda ke enda kentu pengerai. Nya alai ninga penemu apai enggau indai ke baka nya. Taja iya enda setuju, tang ka bisi pengamat. Dia deh, laki tu tadi lalu mai bini enggau anak iya bemalam ba langkau sida ke hari ri ili rumah. Nadai betakah ke rantau semua nya menyadi endur nya. Em tang lagi mah aku madah ke kitai ba ujung cherita tu kitai dulu ngenang batang cherita tu munyi ke padah tusi aya. Tanya nya ngagai aku. Em. Nya alai semudah ke setuju lemai nya tadi alu nyimpun aaa ngimpun semua utai rengka mah seduai dua melaki bini tu tadi. Enda kala sida iya bemalam ba langkau nya. Tang kicha nyadi dili dia tadi endur sida apai indai tadi nengkani aaa nupi manuk enggau babi. Mua ari ili tanah endur senang segi tanah sedi iya. Enda dengkah de rumah panjai jelu tupi. Nadai nya jauh da. Nadai tekemerau darat aja kili. Agi betampung lubuk nya tadi da lepung nya enggau kaki rantau mandi rumah panjai sedi iya. Nya alai dadu manah ke langkau nya tadi apai penggau entua ke indu tu tadi lalu enggau ke ngatur utai nya dia. Ulih endu diau ga anak mit nya enggai diau di rumah engka tegal tek siga baka nya menya pia ku jaku. Iya mudah ngadu ke semua utai ngangkut mas perengka bai kia magang dapur mega digaga. Nya alai, bemalam seretiga menyanak tu dia. Malam keterubah nadai utai ke nanggul. Pia ku cherita iya. Nyu malam kedua kenu ku cherita nadai mega utai ke nanggul, malam ketiga nadai utai ke nanggul. Ti lebuh siang nya tadi mulai kediri empu ga laki tu ti ke rumah panjai. Em Udah nya kadang. Sama ga sida tiga menyanak tang lebuh malam mulai ke terimpu ga ngagai langkau ke mua ari ari ili rumah panjai. Lebuh sida tiga ke bedarat dia di hari siti lebuh sida tiga bedarat betemu enggau apai tuai orang siku betungkat. Apai tuai nya tadi nengah jalai. Taja penda jauh tang babas meh menua nya da menyadi aaa ke nya ke ku cherita iya. Dia da apai tuai ti tadi lalu bejaku enggau ke laki. Ucau, Enda entu manah kita tiga bemalam ba langkau nya. Iya amat enda jauh. Tang agi agi ulih dikangau bekangau nya. Anang kita tiga menyanak diau dia. Enda manah, ku orang pia ku aki tuai nya. Nyadi aki tuai tu enda kelala nya. Ke bejaku enggau sida tiga menyanak ke benung bedarat pulai ke rumah ne, lemai lagi ngira diri empu pulai baru. Iya ga sida apai aku ngasuh malam dia ga aki. Kini diri aki? Ih nadai tak bejalai aja mansa tu. Tang nya meh meda langkau kita, kita diau dia. Nya alai aku ke nyu. Enggai enda nyebut nya ga depansa aku belama. Pia ku tudah aki tuai tu tadi nyu enda ngenang nya sida tiga menyanak tu tadi. Mulai ke tadi empu baka selama iya mudah chukup maya tadi dah pulai baru ga kili. Nya meh sepengudah malam keterubah ke betemu enggau apai tuai orang nya tadi ke bejaku munyi nya. Nya meh malam nya tenda nyamai. Asai bini iya. Nya. Tang bini itu tadi enda memunyi. Laki enggau anak itu tadi. Seduai nya amat sama tinduk. Sekumbang sida ke udah mindah ari rumah panjai bemalam ba langkau nya tadi. Nada amat nadai nyabak anak mit nya. Terus mengan anak mit nya. Tang bini itu tadi kena nyamai. Tang nyeregu nyeregu asai bulu bini itu tadi dah. Enda entu lantang. Kebuah ke pekenya laban ke malam nya tadi iya ke empai tinduk. Iya ngingat ke tadi empu ke udah betemu enggau aki tuai orang siang nya nyemunyi ke depang. Haa nya ke batang. Sapa apai tuai nya tadi lema aaa lebuh ke betemu. Sapa aki nya. Nya menyunda nyamai nyu bekalih kiba bekalih kanan. Kenu udah bini tu tadi, iya lalu ngerak laki iya. Wai. Enda nyamai. Enda jenak ku tinduk malam tu. Eh, nama te ke ngasuh enda jenak? Nama ngelama tu tan nadai nanggul. Inya meh. Aku te te ingat ke jaku aki tuai ke betemu enggau kitai menyanak. siang tadi kena ngasuh kitai bemalam ba langkau tu. Wai sapa nya neh? Pia ko bini iya. Ga bini iya nguai kia deh. Nya alai bini enda ngelala orang. Nyadi laki iya tu tadi laban ke nyunggai nyaut bini leba ka mengeringa agi ka tinduk eh kita aki rumah bukai meh nya engka iya bedarat mansa langkau kitai sekitar kitai semenua ditu meh nya. Ku jarang meh betemu enggau enda nemu nama pia ku laki leba ka tinduk. Nya alai nyun naka nya ke randau seduai melaki bini. Aaa nyu semalam malam mega bini nya tadi enda nemu ni maya iya ke tinduk baru tinduk. Au ga cherita nya ke bekenya enda menyadi nadai gia madah ke utai ke nyadi lalu malam nya. Au. Nya alai pagi siti lebuh da bini tu ke tadi angkat ka berapi. Nya alai alu meng megai genuk. Dia deh meda genuk ke tenadai ai nya iya ke ngerak laki iya pagi nya. Wai. Nadai agi ai kitai pagi tu wai ah. Nyawa dulu ke pendai kia. Oh ne bekena jauh enda menyadi pendai debaruh din. Nya iya ke ngasuh laki nya tadi nyawa. Angkat mega laki tu tadi laban mini ke ka berapi ka bepanduk ke ai semua. Sepudah laki ke tekangkat. Nya meh laki nurun. Manuk enda bekechiap dedinga memagang manuk dia. Lebuh laki laki ke nurun enda menyadi akai deh. Music kitai dah datai. Nganti kitai nyampung aaa nampung ba part kedua. Upa dulu ku au. Au terima kasih menyadi.